Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita Diploso langmang ronghang LP School along Lothan bang atum lapen SMC lapen rong asar lapen rong arat atum along Pherangke atum kahumridam Lakhan gora trok dwar bagore misi constituency parlo diploso langmang ronghang LP School along kedam tangni phai ingko rake thom arni social media achatai along mate kaprek news channel along ke paklang pon lo ke charlie aklim somar atum aphan sangti ke paroipu alamki ko an ahok mapu aputhak tong sekot pen Pherangke atum humridam si rataphan klardak alamthi ke palongji aphan diploso langmang ronghang LP School along an kahumridam lason si penang anamuni datum ke amithang ale aphan mathasi angkur apholong alam chini dunde pin pensi kaprek social media achatai along pen video endunsi amithang social media achatai along upload pon detiti aphai dopi khangjanglo lason thak si inut langmang ronghang arong amikar rente rangpu abang phusitami alangli konat ne kinjui dampen hem anathu kachebang bom ahu diploso langmang ronghang LP School aklim somar atum kasu ot kraipen sangti keban chejeng ron thekdun longsi alangli thangnat angkur apholong alam chini dun desi video en dun detpen kaprek WhatsApp group along share that ajok non abangki video rat ahongjai along chethang pluplo bang solam ki aputhak Pherangke atum lo than bang Philip Singnar aphan karju pater toksi ahok alamthi longponlo bangso along langmang ronghang LP School headmaster Philip Singnar pen ahok pet alamthi ke longpon ke school ahem along chodet jundet pen arni kisopik pen ajok school somar atum abang amithang kichu I akasu kachi cham damlo ajatlo langchinglu dam langpusi niliphan permission nangchu hangsi nili langpachinglu damlo ahok la sohud nili inut banghini themu chot atum aphan langpachinglu damlo ajatlo langa tengki asapso kewak kidokok ajok lasi asapso molang chinglu tangdet pen kewang ahut kasu pen sangtiwan chom thapusi nili pudun chot bonta nili ki anutin aphan ke sangtiwan rep thapu pudunde bonta osomar atum abang an ke chuia kasu chepon krai amatsi anutin ta langchinglu det pen kewang ahut sangti wan krailo nili anutin aphan sangti wan tu puke pupe inut bang hini themu chot atum aphan si asapso wan chom thapusi lapen labang so kewak adimta nili methang amatsi kache simhar ponlo athe langke kaike apor sitami kenang sot thepik la sopot si tong sekot pen nili methang amat si asap asup kahino adim chesimar pondet lopusi ahok pet alam the klardak pen headmaster Philip Singnar pen nangche thandun lapen halapu rong asar setami kedam tang lapuson lo charlio somar atoma phan ason akam ke toipuke thekdun long le lapen arjudun long le pin lang pusi langmang ronghang arong rong asar setami ningjepon lapen lapuson ahok alam long pamimi akoke rat achatai along paklang kledet nangji pusi choningri pedupon lapen halapu langmang ronghang arong amekar atum an setami lapuson sai ke paklem longlok puke thekdun long lelang lapen arjudun long lelang pusi Pherangke thengno lamthi chepaklang pon lapen diploso langmang ronghang LP School ke aprang penle langdamlo pulote ke charli punon lapen school ahem punonta nonsi kaching thor amota ke do thulo pusi rong arat atum pen ningje pon ringti lapen halapu diploso langmang ronghang arong LP School along headmaster Philip Singnar aphan angton alam chini ne pin pen nong no ke jo abang rente rang sitami rong asar rong amikar atum aphan lapen lo than bang headmaster Philip Singnar atum aphan an sitami puthot alangli hin pen chok chedet lo pura dia chohang nangji pusi ningje pon ini ladar diploso langmang ronghang LP School along di media dan hangi phana ko alam thege hangi tengka duita media long tang asini phainan ko laman ko la prebla jo di school lang tengki long chaiman parkun na daga chani na tengki lo masetni samartum today in that pen aswa long ni chai khan lang de masik tu akhi de class de bonglang exam sili bonglang masik atum abang lo no tengki la ve masar lo ave jo senong da lo te ko lo na ni la tep te ki ni wan lo banda la sat tep lo cement ben bali di te chopo ko man non ko ni to lang roi dam po sar lang roi che sam po lo ni li siden ke dam bon ni tha rong a khat along si chân đá si chinh lưu chinh thiệt đến thế nào mà si li tại phải tại đàm bóng mà si đàm mới đáp của mà phi được chơi luôn nằm mất chỉ nói chinh lưu đâu mất mà si là sâu hơn là mà li bên cement bị block có thể chọc po của bằng là smart mà phụ được mà tôi đang đang nghe là tiền kỳ mà li con phải năng của si là thì mình cho ta chỉ bên khát ta hai lúc con đi ta cắt đâu về phụ lang rồi đam ẹt của ta chịu lang đơn
Beda lo class country to exam je tela masi alama le plan ro ro masi ke bona dinta do ga le mo ni makla hi pola ga atuli na yo ter si ke fitting cho along ana be badita ve dhela tema yo sama ke ju lo masi ani rong lo lang lo ani ke so ka masi al bali ke hom na ro kom na puta ha ni ta che ke no ni ya ni ana no na ba kang patren di nam ke tai nasi di lang try che feature no asi to presiden kai ta dalang kan prek tenta to ulang position di tengah sensi tengah to sekarang tengah stame tuan siapa hok mana siapa masa bali bang bando ni di bang itu pas sampai tu hang pun kasih di bang masih ancur dan di dekat ya dalam nah hello te kisman tem pinana koi la so si piha anani tem sto anani skola la mane kam patle mare re di tip salam thaka kon hom na idam tak non ma ne lah actually bahira kam di te lah hoteng sapan ko beti mane ini sapa ya ta pina san la rong kan se na pa chho ni itu kok pola cik ni pente si sapa ho di tu se kam extra kan di pa bahira kam ke ini ta ni actually ke bahira la mo ke te la tun la ada so ni si da ni tha khat lang roi lo pasi la tun kai ta da ching ni ching thia dim pina lo lang tung rong ke si la hai tumi ke na ju lo sama ke ni tung lang roi dang pon te ma si dang ma si ka si la si pon kai la la man ko da la ma ko che ni si ani me chai sa Dinenge Philip Singh dan itu service ko thanda nale ni kadan da basa so skola ma ni ladakh lok se ha 2000 ani kan dai pone na nong de lok ke pinengan 2024 kan ko da di anlo sa ni ni ke the anna ke bor I pon lo successful pa develop bi phana ko ni di chin lang lang ke develop lo ma se chima tha kan bang la ke ni lang lo so ni chini da tala ana tok ton ke ni bor I pon lo ni ni na ka chima tha ba ta ba na lang le mang ke ku pi tong ko so na ma tha ni la bang ka chini da ni ni na chima tha bang ke pa develop pon lo ma Once again, I was going to leave a head to the and I can store him. So, I mean, the appointment will be a prank that I was going to see you do. So, I mean, that store him up. But that could be a room penis, the Charlie. That must be the Charlie. And the same with that must say, long to peer must say, one month in the cat. And but the block one put must say, not time, a tap on what. So, one minute, it's a lamb again, the block, Poi non Ito sa nani student la ba ani non ma then 41 though. 41 tadi chom Karbi Cultural Society Hamren Habar Amai Pen Pherang ke Amai ke Phapon Bangsa Pherang ke Amai ke Phapon angkok laki Hamren angkang ke doan Ahabar Pen Kachipati Along Klam Along ke Pali Dun Pen Kachipati Dunji Aphan Tami Kachipati Ason doan Pachini Ponthu Anparta Non Ephong Karbi Risonim Sorong Aje ke Talon Ponji laki Hamren Habe Dengja Pathua Klam Along si Pedupon Pubuta Pachini Pon Nilitum Hamren Junior Committee Holpen Media Kote Atum Phan Suri Nikang Sam Akadang Pajelo Lasi Nilitum Hamren Junior Committee Mate Hamren Havar Karbi Risonim Sorong Aje Lasu Kebangji Thongkep Rahinyang Deng Lasu Mesen Pen Kapicun Ponjaphan Nitum Hamren Junior Committee Pen Kaching Vai Pondolo La Penil Tuma Pol Pusta Menil Tum Patheglo Lasi Kebangji Thongkep Rahinyang Deng Havar Karbi Risonim Sorong Aje Kapicun Ponjaphan Adim Postame Niltum Hamren Habedengya Kapathok Lamong Sinil Tumahin Pen Pathik Polo Lapen Labangsa Arong Aje Along
kacepate ponja sonamung doan pusta meniltum central kese central committee pen nagapali guideline na teng peniltum unan ke kacepati kapitun pani fasilitum bor I pon bomlo lapen bor pitun jet pu pusinitum ta ning thedolo lapen niltum kacepati lagi asal mung bang kenitum non bangke rong ketong nimsu kirung retnong cingdi lun cetu lun cethat hacak kekan congpi kedam banjar kekan cengburu kethip lapen lun sampung bong oy alun hanri bong alun usu kepadok bor et alun adam asar alun sabin alun krong cuy kibut keng dongdang kedam bab thali ke ap hon ke jeng kibu ke leng ke soy keret ki phir ke thak lapen kasar lai lahui item mu khanil tum non unit along ko saminil tum la thong ke praisi nitum hamran general committee pen kaparlu la so unit do la so unit along an ko saminil tum ada hamran general committee hoi pen unit in charge taxi unit tin ka humri dam phan ko saminil tum dam erlo lapen la so item khata nitum palle erlo la si pining ingdeng thongka bahini habar ka birisunim sorong ajelong kapitin jepan alpen aso se aliralon ke pidun japan nilitum rong so rong bor lapen ke thurni ariso yang tum an pustame un anpen aliralon nang ke pidun japan nilitum hamran general committee pen kachuningri lapen aso se uwe ke meeting ke thurmi uwe ke meeting ta jutang jubat khaya pharma labaksu ke claim ke dam na cipaduk cipalak dun poh pusi ni tum hamran general committee ahin pen chuning rila rong jang phong san selu pathua klam along chen thong habar amaya tumpen chong mai pi amai ke padupon Jitini Pankora ke Tom Arni Nijang Karbi Anglong, Lakha ke Tom Chintong constituency ke Parlo, Rongjang Pong, Sensalua Klam Along, Chintong Havar Amayatum Ahin Pen Patorbi Ponsi, Karbi Jutang Asong, Mati, KJA Central Committee Ahin Pen ke Pathik Pon, Chong Mai Pi ke Padupon, Bangso Amayalong Adapor Pioneer ke Apor Malom, Abarim Mepu, Long Singkro Ahin Pensi, KCS Asong Alama, Pangjar Ponsi, Mai Ingnipon, Mayalong Chintong Havar Amayalong, Klembang Pubang Pilapen, Teran Mate, San Chompen, Nang kachapate dun akleng dun kleng sarpo atum chetong dun rinti kebangji Jonal Karbi Youth Festival reng sibon aklam along kemisen pen kepachon ponji aphan chethan chimun pon lapen bang so mai along arpu kachelar lapen arpu kimi kebat pon ajai mek setame dengpon lapen ningkan hini apharman maipu Robitra Singh ingti lapen kongchon bang Mongol Singh rong phar atum aphansi arpu pekpon lo lapen labang so mai along kachetong dun chinthong MSC akehai Abhijit Kro Hinchong Tiso Sunil Kro atum chetong dun si mai along RD Chipidun. Pinidak Chingthong Hawaralong Dak Rong Yang Pong Sansalu Klamalong Hawara Tung Pen Pini Kisses Tripia Mai Pen Kaping Karating Chong Mai Pi Pedunangi Pusi Pini Pedoponlo Pidi Chiti Koraketom Nasi Pilabang So Chong Mai Pi Hawara Mai Atom Pan Kedoteng Pen Pasi Pini Anisia Pan Dak Hawara Mai Tung Dak Chingthong Hawaralong Sanjam matung phan hang ponlo lunsu pi teman hang ponlo lapen rosa lapen kaprek rat asai ke klem bang pong pitung hang pon si mesen pen bang so chong mai pi chun ponlong lo sila so chong mai pilong penalam the chingwai ponlo dak ke klem ke dam nang jutang jubat pangchu ponang ji lapen nimlo kom pangtang ponang ji pen bang so kisia zapan ansu sia prang kengkam pachiyo pon thegi phan bang so dak pena chingwai pon si uthora ko bang so chingwai long pen ke dam tang Hawara Committee, abang sobang pre-ponsi putar kimi committee sengpan lo. Ini pen non 2024 pen mo 2026 an ningkan heni paman pandak Chingthong Hawara long Karbi Jutang asong abang so committee ke pacheri panji pan full fledged committee sengpan lo nasi pini bang thongkera ke thom abang pubang pipaning wai pon lo jaga klengdon kleng support pan sanchom ke bang resoning soro atung pan nasi bidi suri kado bici pipen mesen bela bosa me pechun ponong lo tante la Karbi Anglong dang pe mat stame hawartin long stame long chong me pe pula bosa me bang tempat do pen dam ola tiripia me pen maksud kepang
pangdak pon mane tung tirpia me andar keno namat kado be hawar thongke ra plido asi hawar thongke ra plike Karbi Anglong long kado be hawaring kora troxy dolo la penangtan Karbi Anglong Meghalaya Arunachal Morigaon Greater Guwahati apendak Dumra asal se hawar do lasila so ateng pen nonane Karbi Anglong long an bangke pini dak chingthong hawar long bangke itung kijutsi asan lo lapen nangtan Karbi Anglong bangke umrong so doel lo lapen non Morigaon dan Arunachal Meghalaya dodelang stamela tamit dupon po la festival prang festival receive du usra tu asikado ben itung 80% hawaran bangke itung lo bangso conference payment ponong lo Bukajan Larsais Multipurpose Cooperative Society Limited atumpen Annual General Meeting amai ke padupon. Chitini phain korake thomarni ada por phai ke bapor malompen Bukajan rong sopi along ke do Bukajan Larsais Multipurpose Cooperative Society Limited asai hem along ningka nisek amai mate Annual General Meeting AGM amai ke padupon. Jaime kapor ating pen Bukajan Lems Chairman Sir Ed Inghi pen kecharipon amai along Chunbang Samson Timung pen aluhi pachini apor enponsi mayalam the jaipon. Annual General Meeting amayalong alohi sarpo aman pen Hiru Mohanto Observer Inspector Cooperative lapen Lems BOD along arpu kedo klembang phi lapen shareholder kedo anatum mayalong chetongdun Bukajan Larsais Multipurpose Cooperative Society Limited aphan sitami mesen akimi godown kuti ke thom atangka panong pen akimi godown ahem kikim kerang ponji aphan sitami Karbi Anglong Termaus Council pen sai chisik chedang pon bomlo pusi mayalong thanpon Lason si Bukajan Lem salong ningka nisi angbong ko pipi asai amu ke klem ke dampon ma lapen ko an midu kilong kopi asai ke klem ponang jisi ke dolang ma tangka maha ko an damma lapen an parta ningka nisek along ko an tangka dolang ma Bukajan Larsais Multipurpose Cooperative Society Limited along ke klem ke dampen ke pareng pon ber thekji aphan an suse ke klem ke dampon thupemi ji aphan ke bangje aningkan abaha ason kaching thor asai amu ke klem ke deng ponang ji puhai hui mayalong chingki chethan ponsi Annual General Meeting amai ingsamjin pen pachunpo Bukajan pen sarkurubi Karbi Anglong News